Saam-biisi, pagba, rapa, yam paals television a gɛtba Savane FM kelgdbã fãa gill kɛpɩ d rũndã alkamisa yibeoogã pʋʋsem tata y fãa gilli y zak sõmsã pʋsẽ y tʋʋmã zĩisẽ yãmb sẽn wa n tɩ be ãndũnã wã wee vɩɩsã naasã n yãk yam tɩ yaa yam paals radio la na n kelge pa rẽ bɩ yaa television la y na n gese Alphonse Fõose sẽn yaa waoogdg naab ra zãag naab Alphonsã, Alphonse ning sẽn yaa barsa tẽng-biigã, Alphonse ninga yãmb fãa sẽn mi tɩ ye a fõosdame wã yaa yene gomna ba tɛgr yaa kuba n lagem taab rũndã yibeoogã yawa sa koe tãmba tɩ bãmb nanga yadgd zom la wakat ninga yam yen tõog gesg bala n wat pa sɩnegd n ges wa aya tõnd pa yagd. Tõnd yam pa niimne. Aye, fo yaa bɩ kɩɩsã ka be ne wa tõnd pʋgd yɩlame, on vous suit, on vous croit. Ned gam fãa suka taoor zẽedo. Ya woto la ale bga ned fãa suka taoor zẽedo. Suka taoor zẽedo. N pa mid fo na n bʋʋga zĩibo. Ale semaine la gilgd wato donc tõnd ye soo gesga bala ned na gũu gese wa rabeem ka be na keng tɩ wilgame tɩ sã ne radio wã yibeoogã yaa med yãmeoogo n be beene télévision wã yaa Mariette ko-koagã pʋg yẽnsengã pʋg sõngã pʋg neere a Marietta n be beene n gad masĩn dãmbã nebã wʋsg ratame tɩ b rɩk caméra wã n teesa Mariette b gese tõnd yaa n gomdã yaa motɛl pʋgẽ. Alphonse rĩngã fãa wã yã kõ yɩ wa mam yeela bala yaa pʋg sõngã aywa a Joseph Kabore yaa n yãagd b sã ne koeesã sẽn yita vẽenem naabã yʋl boondame t'a Amadou Ouedraogo d yaa Jean Camara n na n kell n ges sã n yaa ne sũd-sugdã rɩkra zĩigẽ wã togsame t'a Aurélie Somtore n tʋm maquillage a tʋʋma ad yaa Frédéric Kabre bãmb n na n tusi tɩ sig yãmb zagsã pʋsẽ a Sɩmõ Kõmpaoor wa ya bõe laado. Ay mbalaado. Maam tɩ togsa a tɩb ged tɩ fo laada mam sãn pʋda yʋʋra wotone yaool n pa nong goam n pa rat n daaga ne wɛd yɛla yaa vẽeneg wotone aywa bãng tɩ yaa Gilbert mining sõng tõnd tɩ d paam sɛba Denise ka boond b équipe be yoolgemda zĩigẽ rũndã yibeoogã d na n kẽngame n tog n dɩk bũmb ning sẽn be sɛba ne wama zutu n pʋɩ ne yãmba la d lebg n wa kẽ sɛba pʋgẽ me yaasa n ges-gese d na maana wãn-wãna n tõoge tɩ koes nins sẽn sõmba ta yãmba le ta yãmba tɩ yaa wotone n boond tɩ yam paals télévision la yam paals radio rũndã yibeoogã pagba rapa d na n tʋg n wilg lame tɩ sɛbd ning yʋʋr sẽn boond tɩ Le Pays rũndã yibeoogã. Le Pays kẽ tõnd roogã pʋgẽ ka Le Pays talla koes n waabo ray nins b sẽn yãke n yetɩ yaa ba yirã nonglem raya la kẽes n meng raya adi b rɩka koɛɛgã gom zuga n na n wegs n kõ tao dãmba leader d'opinion rãmba neb nins sẽn zãad b zãma b menga yam pʋgẽ la b tagsg pʋgẽ la b tʋʋm pʋgẽ wã sebra nenga yiibã zĩigẽ vẽenemã pukda beene talla tõnd n lebg n kẽng n tʋg n wilgi tɩ Coordination nationale des associations de la veille citoyenne yaa wotone la yʋ-paal la b sẽn kõ OSC rãmb nins fãa gilli sẽn be capitaine Ibrahim Traoré poorẽ wã sebra neng piiga la a yembrã zĩigẽ kibara wata wotone yeelame tɩ météo wã bãmb ning sẽn get saaga la yel-soalmã n wilg tõnd wankatã sẽn yaa to-to wã yeelame tɩ wankat ning d sẽn be wã yaa tʋʋm nif wankato température tõe n wẽ 40 wall n sãag 45 ya wã a yaa bũmb sẽn pa na la sebra neng piiga la a ye wã zĩigẽ b n wilgda tõnd rẽnda fãa gilli leba n talla tõnd me yaa sã n tʋg n wilgi tɩ sẽn na yɩl n tõog n yɩ asɛk naag taoor saba a Tchad rãmba yãka neb tɩ b wa Burkina Faso n na n wa kos tɩ Burkina Faso yãagba tɩ wag sẽn taara sã n wa na n tʋ zĩndi bɩ mikame tɩ yaa Tchad biiga na n lʋɩ tʋʋm kãng taoore sebra nengã naasã zĩigẽ vẽenemã wata wotone ma yẽ zoma yaa rɩk buud sẽn be ninsaal yĩngã pʋgẽ n sõngda b wilga sẽn yaa ne ma yẽ zoma sẽn kẽesd ãdem-biiga laafɩ wã wɛɛng n to-to sebra neng piis zĩiga logtora a zĩig beene rẽnd yaa wã n be Le Pays sebra a ne wamda zugu. Aujourd'hui au Faso sebra ne wamda zurunda ibe wa ya tʋʋm noor ya lig tʋʋm noor sẽn boonde. Société financière internationale rãmba la d mikri ministre ning sẽn get yaa ne arzɛk yel Burkina Faso ka ne Nakanabo b reeg nebã la b na n kosba tɩ b maan modgre n sõng neb ninsã yaa tʋmd n toor rãmb sẽn boonde secteur privé wã Burkina Faso kaane yaa woto la b kos yã sɩba nengã tãb zĩigẽ. Aujourd'hui au Faso leb n talla tõndo kẽng n tɩ wilgi hãna walla pipi Sénégal na paalgã Bassirou Diomaye Faye sẽn na n zẽ koɛɛg n gome tẽngã soog menga tɩg tẽegrã 24 soaba rẽnd b lema n wa ne vẽenem me b sẽn zẽk zĩ-kãngã goma ne tõnd sẽn yaa tõog n yãk taoor soaba n ning sã ne ASECNA tʋʋm noora taoor ye kiar rãmb kotame tɩ Burkina Faso yãnes poore b teelba tɩ b tõog n yɩ paamda talla tõndo kẽng n tɩ wilgi sã ne tẽng n bɩ tɩllem la kẽes toogo tẽngã nonglem wɛɛngẽ wilgame tɩ tʋʋm kãngã a yaa sabab tɩ b na n tõog n dɩk vẽenem buud toor n taase n tũudi ne sɛk b sẽn maane n tigm zãma wotone. Aujourd'hui au Faso leb n talla tõnd n kẽng tɩ wilgi Japon rãmba sẽn tõog sẽn yãnse n na n dɩk sã ne sõngr n taase wala zoɛtbã yĩnga y tõe n paama vẽenem wã n be sɩbrã ne wamsgo. L'Observateur paalg rũndã yibeooga L'Observateur paalg tara tõnd n kẽngẽ b sebra nengã yiibã zĩig b tog n wilga tõndo kẽes n menga bayiirã nonglmã tʋʋmã pʋga d reng n sʋk sẽn loog zaamẽ n tik rẽnda n gesi beoogã na n yɩ neer wãn wãna ad yaa wotone la sebra nengã yiibã zĩiga sõsga paam wa gom zugu leb n talla tõnd n kẽng n tʋg n wilgi sã n yaa ne no-loeera zĩig wã Le Coin du Jeuneur b yeelame tɩ yɛla tãab ning lislaangã sẽn tik n wilgd n ta Zeezi na n lebg n waa tẽng zugã b goma rẽndame sã n yaa ne sebra nengã b nuwã zĩigẽ leb n wilga tõndo tɩ Senegal goos neer paalã ad yaa tʋʋmde n kõ neb nins sẽn deeg b naamã tɩ bala y tõog n kɩd sẽn yãk neb nins sẽn na n yɩ sabab tɩ b tõog n tẽdg sõng ning b sẽn dat n maana sebra nengã nuwã zĩigẽ. Regard sur l'actualité wa a sulga beene b yeelame tɩ Cameroun Lion indomptable dãmbã adi min sẽn ning sẽn geta sport maana takl couché n kõ Samuel Eto'o Fils sɩd sɩdã sebra neng piiga la tãabã zĩigẽ vẽenem wata wotone yeelame tɩ tõog n maneg doanda tʋʋm noorã tɩ a rɩk yam paalsã zĩigẽ wã sã n yaa ne directeur général Adem Ilboudo bãmb yeelame yaa Adema Ilboudo sẽn yaa doan namba taoor saba wĩnigame tɩ L'Observateur yaa bãmb tʋmd n taaga sẽn tar biisi rẽnd sebra a dẽngã naasã zĩigẽ kibara wa woto wã n be L'Observateur paalg rũndã yibeoogã. Journal sẽn yit noorã yib kiugu tɩ boond tɩ Le Minier a limor koabga la limor tusr la koabga la piini wã ne wamda zugu talla tõnd n kẽng sã ne wala Kongos soolmẽ wã b gomda a tʋʋmd yaa sãnem tʋʋmd dat n tʋm be tɩ boond ne Nordgold rõoge zĩ-kãngã b wilgame ne bʋɩd yikme n tõdg tʋʋmdã tɩ pa sak tɩ bale a yaa toog dẽnd yaa nintãm pʋgẽ la boond tẽngã zãadba tɩ b wa sõng wotone goma ne tõnd n wilg tɩ sãnem peelgã puka Burkina Faso kaane rẽnd y paamda vẽenemã sebra neng piiga la a yiib zĩigẽ na yɩl n tõog tɩ sãnemã tʋʋmdã a yɩ bũmbo sẽn na n nafe Burkina Faso sẽn wa n tɩ yɩɩda tẽn-bõonesã zĩigẽ b sẽn tõode tɩ b kõt ligd tɩ yaa tẽn-bõonesã yẽgr wɛɛngẽ tɩ boond tɩ Fonds minier de développement local b gomda rẽmã yelle tɩ bale a Jibril Zũngrãnã sẽn yaa secrétaire permanent sẽn get zĩ-kãngã b wilgame tɩ yaa sãnem tʋʋm noe n na maan bãmb piiga la a yiibo n tõog sɩd kẽes b toog n tõog n lob b nugu sã ne wa zĩ-kãng wɛɛngẽ 2023 yʋʋmdã sẽn loogã pipi kiisã yoobã pʋgẽ wotone rẽnd tõe n paama vẽenem me b sẽn vẽnegr tõndo wã n be sebrã ne wamd zugu. Yeelame tɩ Votre santé yaa sebre sẽn yɩt kiu-kiugu Votre santé wa wĩnga tõndo tɩ b sẽn kẽng n tog n na n toem ka-meegã t'a lebg goos société n boond tɩ société d'état wã bãngẽ tɩ Burkina bɛɛmbã tar tẽebo la saagre ne tɩ tʋʋmdã a na n yɩ sõma neba la b leb n le sʋgdame n gese na-kẽnd paal kãngã a na n waa ne nafa bʋgo b leb n le gomda rẽnda yelle sebra neng piiga la a yooba zĩigẽ leb n talla tõnd n tog n wĩngi tɩ d sõmbame n tall. Zogda wɛɛngẽ zogl f menga wɛɛngẽ manesem ning fo sẽn sõmba gade tɩ fo yĩngã sã vilsd foo bɩ fo yama tõog n siglg foo tɩ fo zĩnd kɛpɩ n da maan sẽn pa zemse f zogda wɛɛngẽ leb n talla tõnd n kẽng n tʋg n wĩngi nasaar dãmb sẽn boond tɩ anorexie mentale ra tɩ yetɩ bãa ning sẽn ning kɩt tɩ ninsaal yik n tõt rɩɩb hali tɩ tol n faagda n namsda tɩ yã wã b yeelame tɩ pagba sẽn tʋg n yɩɩda b tara wakat rãmba makbo b zutẽ wã lɛɛd dãmba tɩ yel-kãyã meng tõeme n kɩte b faag n paase rẽnd sã n tʋg n kes b ra neng 14 zĩigẽ y paamda vẽenem tɩ yɩɩg wotone yam paals television wã get ba Savane FM kelgdbã fãa gill kɛpɩ d pʋʋsem be ne yãmba d pʋʋsda a Pol Gasbeo taabo yẽ wã d pa yĩmdi yaa b tʋmd n taaga d pʋʋsa wagdg naaba razã naaba a pʋlmã taabo pʋlem noogo la d kẽng tɩ pʋʋsa zɩɩbe taabo Jean-Baptiste Chèdre beoogo yaa Savane partenaire kãsenga pʋʋsa la taabo pa woto rõnda wã maam ne yẽnde d Chine. Ya woto la. Chine yaa Chine sẽn ta yʋʋmã yopoe Chine pa. Tɩ soagende. Tɩ soagende. A wẽna pak sora n kõ. A sora la pak wẽnnaam sakr poore aywa rẽnd ne rũndã yibeoogã d na n tɩ gõdga bilfu la lebg wa paam Alhagi Zida Abubakar Sɩd naaba tɩ b kõt n tagsgo la yel-bũndi tɩ bãmb yɛla fo mi tɩ bãmb keta no-loeerã pʋgẽ wã wa ãn dũni wã lislaamba fãa gilli d kell n tũnugd ka n bõosd wẽnde tɩ moẽmba sẽn yaa d ma-biisã sẽn kot wẽnd n dat bũmb ning ne ko-yũuda woto wã bɩ Wẽnnaam sik n kõba tɩ a yɩ neemã n bʋɩ zamaana n yɩ taaba d Burkina Faso wã la a yɩ sababo tɩ Wẽnnaam sã n na n deegd kosgã tɩ d sã n paam laafɩ wã bɩ Wẽnnaam puk paangã soaya tɩ alfõs rãmb paam n wẽ gɩrmã datame tɩ m koamba paam digida pa woto bɩ d gõdga la d waabo amina aywa beneere tɩ d na n kẽnga taoore tɩ yaa kõn-fo kĩng n pak rignoorã tɩ d paam rũndã alkamisa avril la kiuga rasmã naase 2024 yʋʋmdã nasaar naam tɩ 04 04 24 rẽnd rũndã Alhagi Zida Abubakar Sɩd naab kõn tõnd tagsgo la yel-bũndi yel-bũndã yeelame tɩ ninsaal yel-beedã fãa gilli yaa sẽn yaa yĩmd ninsaal pãn komsmã fãa yaa yĩmb yaa sɩda tɩ gom-kãngã tõe n kẽnga wa nasaar dãmb sẽn ning n boond tɩ discussion bala dissertation pʋgã b ning yãka zĩiga yel tɩ b wẽ no-keemde rẽnd gom-kãngã tõe n yɩ no-keemde la a yaa yel-bũndi d na n yãnsa a na kẽnd ning b sẽn gãnega wa zugu tɩ bale tõe n yeelame ninsaal zu-noogã yaa sẽn yĩmda bale wakat ninge yɛla sã ni zomb wɩsgo tɩ fo sã n pa yɩ yĩmda n bas tɩ looge fo vɩɩmã tõeme n wa tɩ halke fo sẽn gat kãnkãe pa bas tɩ loogã yĩnga la pa be la d na n sõs rũndã ye tɩ Alagi yeela tõnd tɩ ninsaal pãn komsmã yaa sẽn yaa yĩmda yẽ me tara võore yaa sẽn na n wilgi tɩ tõnd sã n da rɩk n la sẽn looga yam n pa basd n tɩ loog n gãt n sõma yɛl wɩsg n da pa na n le paam tõnd d rɩk makre fo tõeme n dɩk fo vɩɩmã yʋʋm 14 yʋʋm 60 yʋʋm 50 n be nangã pʋgẽ n be nangã pʋgẽ tɩ yaa nimbãan-ko-yondo tɩ fo wat lebg kãsem bilfu tɩ Wẽnnaamã yols fo Wẽnnaamã sẽn yols fo wã la fo zoe yĩm fo zaam n nangã fãa yʋʋm 50 wã nanga yʋʋm 40 nanga yʋʋm 60 wã nanga fo yĩmda yẽnda tɩ fo sẽn na n paam bũmb ninga fo na maag yĩng n zã tɩ fo namsame n paama fo wẽneg n dɩka la zĩig pʋgẽ tɩ yaa yʋleng bala n yĩm tɩ zaame fo vɩɩmda yell sẽn pa nana yaa wa pag sã n kẽ kãadem naoora yi naoora tã tɩ pa yãk neng ye tɩ fo sẽn ta y zĩig ninga fãa sã n pa ra wa n pãb fo n tẽ n yiisi yaa buudã n tẽ fo n yiisi tɩ fo wa tɩ paam roog ninga. Sẽn yaa ro-maasga zaka rãmb waoogd fo sɩda waoogd fo tɩ fo pa na n zĩnd sɩɩ fo zoe n yĩmame tɩ fo ra yã nang poorẽ wã n taa n zoe n kog wa barend n pus n wes n yãmb zãng mosã n yĩm tɩ yel ning paama fo zaam wã le tõe n paama fo rũndã yãmb pa yã yaa yĩmbã zu-bʋka yaa tõnd yĩmdame tɩ zaam wã yell zĩndi la tõnd sõmba rɩka yam tɩ sẽn pɩʋ zaam wã bɩ yẽ ra le paame yaa wa karen-bi wɛgengẽ sã n kẽng tɩ paas examen wã rõndã n pa paam vẽera tɩ b yaa wɩsg meng karem yaa wɩsg meng karem yaa a yĩmame tɩ rɩ wa yaa yɩ sẽn pa karem wã la sẽn pa paam sã n pa examen wã wa kell nif ne yõor mosã lebg zug zab ne a mosã t'a yik n pa gõe tɩ yaa nekmã maanem woto n tar wã wat n baasa wãna rẽnd tõnda ãdem-biisã ye zu-boka yaa tõnd yaa yĩmdba d sãn da pa yĩmde n dɩk kareng ning sẽn loogã yɛl nins sẽn ta neb a taabã yaool n ta tõndo yɛl nins sẽn ta tẽnsã taabã yaool n ta tõndo yɛl nins sẽn ta nanamsã taabã yaool n ta tõndo yɛl nins sẽn ta rakãan-rãmba taabã yaool n ta tõndo yɛl nins sẽn ta bãngdbã taabã yaool n ta tõndo tõnd sã n da ket n tẽr n la rẽnda tõnd vɩɩmã ra yit la tɩrga la bʋko d yĩmda rẽ n zĩig mosã n dɩk sora wa yɛla taab wa dũni wã yaa sẽn na sɩngd ne tõnd mika ra zoe n beeme alaji kẽnga tao dũnda yibeoogã n tʋg n kõ tõnd tagsgo b yeela b tagsgã pʋgẽ yaa nang rãmba nimbãaneg tara maam la nug pa tẽegã dãmba nimbãaneg tara maam n tɩ yɩɩda b rɩka makre zĩ-kãngã tɩ m sã n tags nang rãmba yelle nug pa tat n poorẽ dãmba yelle sɩda kõtem la nimbãanega ne ninsaal yik n sõs n tʋg n ta zaabre n pa paama noorã rɩɩbe ne fut pɛt t'a neda tɩ yaa fu-yɛng la a na n pek yʋngo yik yibeoog n ning yẽnda n ket n kẽnda ne tʋʋmda fo na n tʋg n tʋm n tɩ ta hal f tigbu tɩ bũmb sẽn tar yõod pa yi a pʋgẽ tɩ fo lebg nimbãan neda n lebg nang saba nimbãaneg tara a sɩd naaba pa tar yãmba yembr yembr fãa la nimbãan kãng sã n yaa nimbãan yen tɩ b ne n tɩ sɩd pa nana b rãmba zugu nimbãaneg sẽn sõmba tʋg yɩɩge pa nang rãmb wã ye ayo yaa ra kãa rãmba nug sẽn pa tẽegda bãmb nimbãaneg n yɩɩd bale nang rãmbã nengẽ wã yaa yãmb n get tɩ ka ra sãnde tɩ y get ye la nang saba tõe n vɩɩmda ne a burkindi la a tɩrlem hal n tɩ paam yolsg Wẽnnaam nengẽ tɩ baa tɩ yãmb sã n pa faada dũnika la nug pa tẽegd rãmbã Wẽnnaamã kõ yãmb tɩ yãmb yols Wẽnnaamã yemsã tɩ yãmb gãda n yod n dẽglg n zĩig tɩ yãmb yaka gãe ne kom la a yikd ne kom tɩ yãmb zĩig sĩnda t'a yik wa yaa yãmb n togsa yella tɩ yãmb deeg la y sĩnda n dĩ ligda ne kãn-tɩɩsã ne goabga n dɩka n pag bãnk rãmb wã n kɩll n gãe n gɛtẽ tɩ y ragdbã be village wã yirã tɩ koom meng sẽn na n paam n yũ yaa nimbãanega tɩ wãnkata yaa kom wãnkat tɩ sẽn na paam ka maam bɛrg n dɩ yaa toogo pʋgd rãmb koam be yas rãmb koam be tɩ fo gãd ligda n zĩig tɩ nugã pa tẽegd ye pa tẽegda yamã pa kõt f kõ pa yell ye sẽn yik b n wa fo nengẽ tɩ fo maneg b yellã tɩ fo kell n pãb bãmb fãa n kiisi bãmb nimbãaneg tara sɩd naaba bale nimbãaneg tɩ bõe b nimbãanegã sɩd yaa wɩsgo bale fo pa mi ligd ning la paang ning b sẽn tarã yaa bãmb dẽnda yaa bobl tɩ b pa rat n sɩɩse b sã n dĩa la woto wa zã n kẽng laasr bɩ b na n dĩa la woto ne tɩ b wa tɩ sok b laasr tɩ yãmb sẽn dee ligda y maana wãn tɩ lebg wãna sã n tags yel-kãyã fãa yaa tɩla tɩ b nimbãanegã yõk fo la nimbãan-kãngã zabdem a yɩɩda wa nang saba nimbãanegã sẽn kẽnda alagi sã n pʋɩ ne tõnd yã wã rũndã yibeoogã yaa wẽndmã kõ fo kĩng d pʋgẽ aywa beneere tɩ wãnkat a taame tɩ d na n kẽda sõsgã pʋgẽ d tũnigda kaane. N ket n gom ne tɩ saam-biisã Burkina be rãmbã tɩ yãmb sẽn yã wã ned la f yɩ f menga. Tõnda Burkina Faso, tõnd fãa na n lebg tẽngã to beoogo, fãa n lebg tẽngã to ra yita na n yɩ Burkina bɩ d maan yam ning tõnd tɩ na tõog n vɩɩm ne taaba, n zĩnd ne taaba, n zã taaba, la d modge n da yĩm wala gɩsɩ namda togsd moogã wã yĩmba yella tɩ tõnd be zulay kãseng pʋgẽ. D bee zamaan sẽn yaa terrorisme zamaan. Terrorisme me ned ka leb n be be n tõe n karem yãmb dũnna tɩ y bãng n yɩɩd wa yãmb sẽn zoe n yã a sẽn yaa sababu n kʋʋd pagba, n kʋʋd koamba, n kʋʋd sodaas, n kʋʋd VDP rãmba, n kʋʋd nanamse, n kʋʋd dĩin toor-toor neba. Yã wã a yaa halk ne zamaana a yigsa tẽns wɩsgo la yãame tɩ nidg pãng beeme sẽn na yɩl n tɩ tẽnsã le leb bilf bilfu n tõog n gãd b zĩisi n paam n tome. Yaa maoorɩ fãa gill sẽn mi t'a pa tõe n sa daar a yembre la y sõmba me n kell n gã taab nusi tɩ sã n yetɩ a pa sa daar a yembr rat yeelame tɩ bõe tɩ sẽn zabdb ne Burkina Faso wã me ketame la b rõosã pa ki zãng ye. Baa tɩ b pãngã sã n pa tab zaam n pãnga, b me sã n salgd na n wa maan maane, b maanda ne sũuri sẽn na yɩl tɩ b sẽn tʋmd bãmb to-to wã bɩ bãmb me nin dok b sũuri. Rẽnd d miime tɩ b sã n gilg wa na n wẽ na n zabame la haya na n zabame tɩ na n maan wãna. Rẽnda d gãd raoodo la d leb n le teel taaba, n teel d sodaasã la d kõb sɩda la d pʋgba n bõos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng tɩ b yɩ paamdba la Wẽnnaam meng kiis zabrã n kõ tõndo tɩ tẽngã segda ne laafɩ, Burkĩmbi wã segda ne laafɩ. Sã n yaa kareng me n tẽedame tɩ d fãa karemã pʋgẽ, bale a komsa tẽngã wɩsgo n lebsa arzɛk poorẽ, n lebsa kareng poorẽ, n lebsa laafɩ poorẽ, n lebs a tʋʋmã buud toor-toor poorẽ. Rẽnd mosã d sẽn tẽbd n dat n fãag la d yi wã sõmame tɩ tũngi t'a yɩ yam buud toor-toore tɩ tõnd da leb n le tʋ lʋɩ yel-kãngã buud pʋgẽ. Rẽnd yaa yẽ pĩir la d sẽn sõmba tɩ wãnkat kãngã wã la d pʋgẽ n wilgd ba yirã nonglem, n wilg tõnd ne taabã nonglem n puk yẽnda t'a yɩ sababo tɩ d kõk ãndũniyã fãa gill kaseto tɩ yell n wa n zĩnd Burkina Faso la Burkina bɛɛmbã gãda taaba b saka nango n na yɩlẽ tɩ sebgã loog n basba tɩ b kell n tik rẽnda n me b tẽngã la ad rũndã a pãngã yɩɩda Chine, a pãngã yɩɩda États-Unis, a pãngã yɩɩda yaa woto la magda pa na tõe n pa yɩ tõnd nifẽ ye la d koamba na wa n gols livre d'histoire pʋgẽ tɩ Burkina Faso sora yɩɩ woto pa yɩ nana ne b yaab rãmba ye la b tõogame. D yɩ neb nins sẽn na n dɩk b so-kãngã la d ra yɩ neb nins sẽn na n tẽedba tɩ yaa tõnd n na n paam dũnda sẽn wat beoogã b yɩ yõense bɩ b yɩ bʋʋse tɩ kata nins sẽn na n pʋgã wa rɩ bɩ sẽn zɩb rũndã wã rɩtẽ ayo y da mag woto ye d mak tɩ d yaa roagdba la tẽngã yaa yaab rãmb n zã n bas ne tõndo, tõnd me rɩk Burkin sor sẽn na yɩlẽ tɩ sẽn wat b poorẽ wã wa mik la b tik sẽn yaa sõma n kẽng taoore. Wẽnna sõng Burkina Faso ye d sã n na n kẽ sɛbã pʋga le minier talla tõnd n kẽng rõogẽ tɩ sãnem bok n be beene la tʋʋmã pa nana koɛɛsã pa yembre ne taab ye la Alphonse zãada sebrã na yɩl n tɩ tõog n pʋgẽ la d bãmb yell yẽne a pãn la a gĩsi. Yaa woto ne sɛbɛn ning n boond tɩ le minier wã yaa sɛbɛ tɩ kibar me sẽn yɩ tẽebã pʋgẽ yaa sãnemã yɛla la b gomda kiba kɩdbã maana b tagsgo tɩ d na n kẽ pʋgẽ me b yeelame yaa ada projet ning sẽn yaa Nord-Gold rõogẽ projet wã sɩda nin-bʋɩɩdã sẽn be soolmã pʋg beene n pa saka tɩ yaa ne nintãm la b kella n boonne tẽngã zãada tɩ b wa sõngba, b wa fãagba. Sɛbɛ rãmb wilgame yaa y da tõe n tagsame tɩ yɛl-kẽer pʋd n menema Burkina Faso rũndã tẽng ning sẽn yaa Burkinam tẽngã tɩ d pa le segd n lem n goama yell ye. Bala y sãn na n ges wakat kãnga tõnd sẽn be zamaan ning pʋgẽ rũndã rũndã wã, yaa tõnd soogd meng la datame tɩ soog menga yɩ vẽenega, y datame tɩ ne muiidã yalo la b ra paam koglgo, yaa yẽ wã n yit wʋsg wʋsgo tẽngã zãadb noe, yã wã la moonda n yɩɩda. La sɩda yel ning sẽn maan la be raoogẽ rũndã rũndã wã n yaa tẽn-bil wotone sẽn be Sãbse commune wã, bãmb province centre nord région pʋgẽ. Tõe n yeelame t'a wa n tẽega tõndo tɩ koeesã yẽ zẽkdame n moonde, yaa tõnd be ne muiidã yĩnga. La d sã n lob nif n ges beene, d miktame tɩ ne muiidã raab la paoog na paam koglgã a ket n pa bũmbu sẽn dɩk sor ye. Sɩda tɩ n yeelame yaa mars kiuurasmã a tãabo 2024 sẽn looge tẽn-kãngã pʋgẽ, yãmb na n mikame tɩ nebã n taa yoobe la b kell n yõg wotone n loog tɩ yaa polisã sẽn be kõngu soogã n wa n yõg nebã yoobã n looge tɩ b maana bõe. Yeelame tɩ yaa sẽn tʋmd ne muiidã sẽn yi wotone n na n zãgs koeese tɩ bãmb pa sake neb sẽn wa n kẽ soolmã pʋgẽ beene, tɩ yaa sãnem la b gẽegda, tɩ gẽeg kãng pʋgẽ na n gaasa bʋgr la a na n tʋma tʋʋm buud toor-toore, tɩ yaa projet Nord Gold rõogẽ rãmb n yet tɩ ba tʋme tʋʋm kãngã sã ne tẽngã pʋgẽ. Ne muiidã yikame tɩ kẽemse n yeta pa sake ne tʋʋmda ye. Yitame badaare polisã na n sɩd yãnse n na n fõe vẽem minsã zĩigã pʋgẽ n na n sãe nebã la b yõg n paam b rãmba. Rẽnd yã wã kɩtame tɩ sɩd yɩ wis walle wakat kãnga. Rẽnd nebã sã n zĩ n gɛtẽ tɩ yell paam ne bãmba tɩ bãmb na lomg n get n yaa leta wã n tõe n wa fãa bãmba, tɩ wa yaa ling ne bãmb tɩ bãmb mik tɩ yaa leta wã meng pãnga pãensã willa yembe la b yãk pãng n na n kɩte tɩ b sãe bãmb la b yõg bãmb wotone. Ne muiidã pa tõe n pa tall sãmse leta wã sã n bee bãmb poore bɩ a pa be bãmb poore, bale b pa le wʋm yella võore. Yaa yã wã n kɩte tɩ a kõot kaseto tɩ sã n wa sekr b na n kɩtame tɩ polis na n tɩ sãe ne buiidã n yõg neb kẽer n looge. Yeelame tɩ yẽsgã pa maneg sõmbo, a pa bɩ na n tɩ tʋʋmdã yaool wa tɩʋse tɩ d yaool n mi n da segd yaa kãneng rãmba ne nin-buiidã tõog n wʋm taaba tɩ tʋʋmdã yaool n tɩʋse. Rẽnd yẽsgã a pa wʋm biisi zĩ-kãngã ye. Nin-buiidã sẽn le n be sã ne tẽngã pʋgẽ kell n yãnsame bãmb me kosg la b raabã zugu tɩ nendame tɩ b tõoge n kelg taaba na n tɩ tõomda tõog n tʋm. Bala pa wʋm ta bala wʋm taa pa zĩndi n wa sek b na n wa zĩig wa miki neb wa taa n na n kẽ bãmb soolmã pʋga tɩ b rat n wẽrame n gẽes sãnem a yaa bũmb sẽn pa zemse. Yaa yã wã n kɩtɛ tɩ b wilg bãmb paa tɩ tʋʋmde n yaa sãnem tʋʋmã wa kẽ sã ne bãmb soolmã pʋgẽ. La yaa bõe n kɩtɛ tɩ rõogẽ ne buiidã na n yik n talle n yãsd wotone la b kɩɩb kãnda woto zĩ-kãngã tɩ lebge ned pa rat n kelga to tẽn-sʋka wotone. La yaa tɩ bãng tɩ bũmb ning sẽn wa n kɩt tɩ nebã kell n yetã pa sakã wilgame tɩ sãnemã tʋʋmdã yaa bũmb sẽn zoe n võense n keel mosã yaa bɔ kẽ n gẽege tɩ sãnem wã paam n tõoge n sɩng tʋʋma. La mikame tɩ b yeelame tɩ b ratame n yik nebã n tʋg n ninge zĩiga to la b bas zĩiga vɩʋ mosã tɩ bãmb paam n kẽ tʋm b sãnemã tʋʋma. Yã wã raoog n nin-buiidã pa sake. A Pascal Bukari Ouedraogo sẽn tar yʋʋm sẽn ta pisoob wotone sẽn gom ne tõndo wilgame tõnd sã n ges sãnemã sẽn kẽ soolmã pʋg be, tõnd mikame ba t'a zĩig wo zĩiga a zɩ n tõog n sõng tẽng menga t'a yẽege t'a yidge, a pa sõng nin-buiidã vɩɩme. Tõnd zoe n yãa buudu sẽn kẽ tẽm wala bisa tɩ yẽ fãa gilli a pa tol n tall sẽn wa ne nafa nin-buiidã vɩɩm wɛɛngẽ. Rẽnd pa sabs commune wã tõnd sẽn be soolem ning pʋgã la a na n kẽ tõog n le maneg tõnd bala le min yõ a noya rek n kõ ned yaa a pa tõe n tek fo vɩɩmã, a pa tõe n kɩt fo vɩɩmã yɩ-noogo ne fo sẽn yik n bas zĩ-koodse zĩig ninga fo sẽn dog be n bɩ beene yaa toogo. Rẽnd yã wã wilgdame tɩ sɩda a yaa toog ne tõndo. Yaa yã wã n kɩt ne buiidã sẽn be rõogã wilg bãmb pa rat tɩ b yik bãmba n dat n tʋm sãnem tʋʋm ye. La d sãn na n leb n gems leb n tig bũmb ninga b yeelame tɩ kaset beeme tɩ ba le zĩig wʋsgo tʋʋmdã pa tar nafa n kõ nin-bʋɩɩda bãmb pa rat wa tɛg n loe yel-kãng me pʋg yɛs ye. Yaa yã wã n kɩte tɩ b na n wilgi mikame tɩ sãnemã sã n leb n kẽ yãmb soolmã pʋgẽ n tʋme a sã n wa na n looge yɛl nins sẽn da segd n yãnes n manesã pa manesd dẽ wilgdame tɩ yaa nin-maanã pʋga la bas ne yãmba. Yã wã yaa bũmbu sẽn pa zemse tɩ bale. D mikame tɩ sã n na n ges yaa nasaara tʋʋma sẽn yaa sãnemã tʋʋma bãmb mosã la b kõt pãnga tɩ b kẽer n wõr ne muiidã n tʋm tʋʋmdã tɩ wakat ning fo yaa tɩ n yet tɩ leta wã meng yaa sõng wẽnga tʋʋm-kãngã pʋgẽ. Rẽnd tõnd pa tõe n sak yel-kãngã ye. Tõnd da tagsdame tɩ tõnd nintãmã yẽsd yaa leta wã yaa pãn-dãmbã segd n kelg tõndo n na yɩl n kɩte tɩ yellã kolg weoogo. Rẽnd sã n na n bas tõndo tɩ yaa ne sãnemã tʋʋm dãmb mosã n na n bãng b da maaneg ne tõndo a yaa bũmb sẽn pa zemse. Yeelame tɩ sã ne zĩ-kãngã y datame n sɩd wilgi tɩ nendame tɩ y kels taaba tõog zĩndi. B sã n na n basa nin-buiidã tɩ yaa sãnemã tʋʋm noɛ n na n bãng b da maag nin-buiidã a na n yɩ toogo. A Bukari Pascal Ouedraogo kell n togsa wotone la a kẽng taoore n na n wilgi yel ning sẽn ta tõnd rũnnã wã tõnd ne n ba tɩ tõnd pã soaalbã n yãka b sẽn bɩ n bala n be beene pa le be tõnd poore. Bala yella tɛk n sã wotone tõnd pa tol n yã manesem sẽn maane tɩ yaa wa rat n yãba tõnd rõogẽ nin-buiidã n be nimbãanã pʋgẽ wã ye. Bale député rãmbã wo ALT wã zĩigẽ goog neemã zĩigẽ tõnd pa yã manesem sẽn dɩke wa na kẽnere tɩ yaa wa na n sõnga tõnd ye. Rẽnd yã wã wilgdame tɩ nin-buiidã yalo la b yɛla na paam koglgã pa pak b ye. Yã bũmbo tõnd sẽn pa wʋmda võore n wa n tɩ yet zãnga yaa pʋkda nin-buiidã sũyã tɩ yaa sõma. Assemblée wã zĩig député rãmbã zĩigẽ yã ministre guba wilga vẽeneg bala tɩ sã n ne goos neemã raabo yaa tɩ b tõog n tʋm tɩ tʋʋmdã pʋgẽ tʋʋm noe nins fãa sẽn tʋʋm sãnemã tʋʋm Burkina Faso kaane b sẽn na n tʋm tɩ tõog n kẽ wa Burkina Faso koglgã pʋgẽ bɩ a nafe burkinbia fãa gill kɛpɩ. Rẽnd tõnd wilgdame gomdã yaa sõma la yẽme yaa tɩ bãng tɩ leta me segdame tɩ tʋʋmdã pʋgẽ bɩ a paam nin-buiidã basem yam tɩ yãmb da tʋmne tɩ yaa wa yãmb saka société bɛdã wa tõog n kẽ la nin-buiidã sẽn kot bũmb ninga mosã yãmb pa pʋgdẽ y pa kelgdẽ yã yaa bũmb me sẽn pa sõmbo. Bala y sã n wʋsgd yel-bãmba wa tɩ yaa wa bõn-puusdem yãmb n garasd n buusdẽ tɩ pa mi a pusgd daare yẽ yaa bũmbo sẽn pa zemse. Nin-buiidã me yaoola n miime tɩ yel-kãyã sã n kẽngd taoore tɩ sũ-puurã tar paoosgo wakat na n waame tɩ nin-buiidã me rat mosã n yik n tɩr n yãmb tɩ bãmb pa lem n sake ne yel-bãmbã ye. Wakat kãnga d maanda wãna d datame n wilgi tõnd bãnge tɩ sãnemã tʋʋm noe sẽn tar luglu la a tar wʋsg tõnd zamaanã pʋgẽ wã b loogã zaab n na n wa zĩnname wakat na n wa zĩnd tɩ b yet tɩ b loogame la b pagame la b loogame la tõnd Burkina Faso nen taabã tõnd ket n beeka ket n vʋya nen taaba y na n gesa taab wãn wãna y na n maana taab wãn wãna tõnd n da yig taab sũyã bɩ da pa teel taab yãas taab poore n bas tɩ bãmba rãmbã wa maan sẽn dat n kõdg la b loogã tõnd na n maana wãna ne zu-loees ninsi b sẽn na n bas ne tõndã bɩ tagse tɩ taoorã ket n yaa woko. Rẽnd yaa le minier rãmb maan tagsã wotone. Aywa, na n pʋʋs Alphonse barka le minier rãmb pʋʋs bãmb me tʋʋm toogo la d pʋʋs yaa goog n be yɛn la tẽngã yʋʋre rõogẽ yaa Kongus babga la tẽedame tɩ yaa maan commune sẽ. Aywa, d na n pʋʋsa bãmb fãa barka Wẽnnaam kell n sõng tɩ b koeesa kẽ taab n wʋm taaba na yɩ tɩ manegre tɩ d sẽn datã yaa manegra. Aywa, d na n kẽnga taoore ne seb ning yʋʋr sẽn boond tɩ Le Pays bukud sebrã zĩigẽ tɩ Coordination nationale des organisations de veille citoyenne et patriotique yʋʋra toeemem mosã b boonda lame tɩ Coordination nationale des associations de la veille citoyenne koɛɛ-koɛɛga lebga wotone tɩ yaa wotone la sebra ta tõndo Le Pays rãmba tɩ tõnd me rɩka n na n taas yãmba tɩ a lebga association wã a na n dɩka yɛl taab n paasa tʋʋmdã pʋgẽ bale ligd yɛl tõe n kẽe be mosã sõngr yɛla sẽn na sõng n me tẽngã n yãag tẽngã naaba a na kẽndrã pʋgẽ la b leb n le paase tʋʋm ning bãmb sẽn da sɩng n tʋmdẽ sẽn yaa wok f nifri n yãag tẽngã naaba tɩ zãmbo la sã n ra zĩnd beene wã. Rẽnd yaa wila yiibã n ket n be beene mosã bala ra yaa willa yembre yaa veille wã la b ra tʋmda kogle naamã rẽnda la b ra maanda. La mosã wã sẽn lebg association wã, naamã koglgã na n ket n beeme la sẽn na n paas zĩ-kãngã, yaa tɩ b tõe n ba wa finaasmã rãmba, b tõe n paama teelg buud toor-toore, tɩ naaba politik zĩig ninga sẽn wat n tɩ yaa b sõng tɩ tẽngã me bɩ bãmb dãmbã me tõog n yãnse. La bãmb sulla sẽn maneg woto wã yaa Burkina Faso fãa gilli sulli la wotone. Rẽ wã kɩtame tɩ province rãmb wã n tʋg n tãag hal commune dãmbã wã, sula na n zĩnda beene, sul ning sẽn geta développement wã yelle, la sul ning sẽn geta veille citoyenne yelle. Bale fãa yaa sul yɛngã pʋgã. Logo wã me na n yɩ logo yɛnga ra tɩ yetɩ association wã naanda yaa naan yɛnga. La sã n tʋg n kẽ sullã pʋgẽ, tʋʋmã welga a yiibu, tʋʋm ning sẽn yaa développement tʋʋme, tẽngã meeb tʋʋmde, tɩ yãa tẽngã t'a me n kẽng taoorã, politik ning sẽn wa n tɩ gãneg tɩ yaa tẽngã na yãa t'a kẽng taoorã, bãmb tʋʋmda rẽnda. Yiib sab willã yaa mam sẽn togs yãmbã, yaa bãmb sẽn da sɩng n geta a sab yellã. Rẽnd chargé de mission régionaux rãmb yell na n zĩnda sʋka commune dãmbã wã me. B sã n gese wa province pʋgẽ, commune tõe n dɩkame tɩ yaa commune kãngã n zãad province ki-kãngã, coordinateur provincial bee beene, la sẽn na n zãada kiu fãa tɩ gilgd province, tɩ b bãngdẽ tɩ a province pʋgẽ commune sã tʋʋma, b wʋmda taaba, b yãagda taaba, yẽ fãa gilli bee tʋʋmdã pʋgẽ. Rẽnd sã n yaa ne veille citoyenne me, b wilgame bal tɩ tʋʋmdã me na n kell n kẽngã taoore wa b sẽn dat to-to wã. La bãmb sẽn gom bureau ning yellã, a yaa bũmb sẽn zoe n tɩʋsa tʋʋmde sẽn sɩng ne avril la kiuuga a pipi wã sẽn loog wotone. Yaa sɩda d na n kell n paa le pays sebrã pʋga, a pukr sebrã pʋga, la d wilg yãmba tɩ wĩntoogã ket n zẽndame n dɩgd taoore. Wĩntoogã zẽndame hali tɩ wãnkat kãngã wa tõnd tẽngã wĩndg sẽn yitẽ sẽn digda rɩtg babga beene wã, a na n maan talla sebdo, la yaa sebd nins sẽn tõe n wa wã ne saase boonda yẽ tɩ musẽ. La sã n yaa ne tẽngã sẽn keta fãa gilli, a wĩndg sẽn yitẽ nu-goabga bogrã fãa gilli, beene wã yaa seb koeemse na n yiib sẽn boond tɩ harmattan wã, sebgo sẽn fugdi hali n zabdẽ n yaa wĩntood meng pʋgẽ n sebdo. Leb n wilgame yasa tɩ wãnkat ninga wubsg na n zẽkame n yãag sebdã hali tɩ nams ãdem-biisã wãnkat la wãnkate. Sã n yaa ne wĩntoogã zabdem, a température tõe n taa 40 n tɩ tãag 45 degré, tɩ b rat tɩ y leb n le bãng rẽnda n yɩ taaba rũndã daarã, a na n yɩ wĩntoog daare b togsa wotone n yeel. D na n kell n pa seb-kãng pʋgẽ la tall yẽ n tʋg n wilgi Takadɛ Traoré, officier média, yɩk n tĩimsame la basa Fédération burkinabé de football la bãmb sẽn da yãagdba. B maana b sebre marsa kiuga rasem pisi la waya n dɩke n taas Lazare Bãnse sẽn yaa Fédération burkinabé de football la peresdã wã. Ye a Kadɛ Traoré wĩnigame tɩ bãmb basa tʋʋm ninga b sẽn da boond bãmb tɩ officier média wã a tʋʋmda. B sebra la wotone: Monsieur le Président, yaa sɩd yɩ ne raab hakɩɩka la kẽes n meng tɩ minim pʋgẽ, la mam da sɩd kẽes n menga n na n pẽneg yãmba, n lagem yãmba n tʋm tʋʋm ning yãmb sẽn kõ tõndo officier média Fédération burkinabé de football la pʋgẽ. Tõe n yeelame tɩ yɩ sababo tɩ d pẽneg étalon sẽn yaa Burkina Faso bal tẽodbã. Yʋʋmã naase mam zĩnda ne yãmba, yʋʋmã naasã pʋgẽ toog zĩndame, nao zĩndame. D miime tɩ tõnd kẽesa d menga nonglem pʋgẽ, tʋʋmdã meng nonglem pʋgẽ, nidg pãng pʋgẽ sẽn na yɩ tɩ tʋʋmdã yɩ sõma. Na kẽndrã yẽ yaa wa m yeelã, a talla sẽn yɩ zẽke, yɩ zug zẽkre, la a talla zĩis meng me sẽn yɩ toogo, yɩ namsgo, tɩ bale yĩn wɩsgrã zĩigi sẽn yɩ taabã bal la zĩigẽ pʋ-peelmã a pa tolg n wa wɩsg ye, sɩda togsgo a pa wa wɩsg ye. Sã n leb n gese. Kulem kalmã yaa wɩsgo, zãmba la pʋyagba yaa wɩsgo, la neerẽ fãa gilli tõnd na n gãda sẽn tʋm tɩ yɩ sõma wã, tɩ yẽ la sõma n yeeda. Yaa rẽ tɩ mam dat n yãnes wankat kãnga n wilg yãmba, monsieur le président, tɩ mam na n deglame sigb sebre yãmb sẽn kõ maam officier média des étalons wã, na n pʋʋs-y la bark zĩ-kãngã. La m yeel bala tɩ mam belmã beene wã pa sõmba yɩ sababo n woog étalon wã tʋʋmde a taoor kẽnd wɛɛng ye a yo. M yeel bala mam belmã beene wã pa sõmba yɩ sababo n sãam yãmb naam dɩɩb ye. Rẽ wã kɩtame tɩ mam na n yɩk n tĩimsi tɩ b sã n deng n yi n sigi t'a nan pa sidg n sõm na n bas t'a wa sidg tɩ m yaool n sigda. Pʋʋs-y la barka y sẽn kõ maam sɩdã la y yãag maam yʋʋmã naase. Pʋʋs-y la barka tʋʋm kãe fãa yẽnga. Yeelame tɩ Burkina Faso ambassada, ambassadeur sẽn be Chine, a Daouda Bitie, kẽng n tʋg n visite tɩ kaag tɩ kaa société a yembr sẽn boond tɩ Naari, yaa Chine tẽngã yembr pʋgẽ, tɩ yaa Chine diplomate rãmbã la b bool yã, yaa ambassadeur dãmb sẽn ta bãmb 14 sẽn be Chine la b tall tɩ b na n kẽng n tʋg n kaage sã n yaa ne l'usine kãngã Jiangsu, yaa province yembr sẽn be Chine, la bãmb tara kʋʋrã wã tʋʋma sẽn maan to-to wã l'usine. Kɩtame tɩ ambassadeur 14 wã sʋka Burkina Faso ambassadeur a Daouda Batie Bitie zĩnda beene, Daouda Bitie sẽn ges n sa wã.